Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Altkirch. Ja, so. Neuer Tag, neues Glück. Es geht weiter. Eerstmal will ik hier, nee, Platt proten, Harm. Platt proten. Eerstmal will ik hier jetzt na't Sagewark un dor de Holtpaletten ofsetten. Dor bün ik. Mal kieken, wat sik de letzte Nacht so doon hett. Dree Paletten, dat is ja mal wat. Mal kieken, wo wiet dat mit de Boomstämme. Na. Dor wull ik hen. Also, Boomstämme hebbt wi noch. 78 %. Brennstoff för 15. 29 %. Also de aktuelle Palette, okay. Okay, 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 okay. Dat Deel hier, dat löppt ja stramm dör. Bün ik echt mit tofreden. Handbremse los. Röchelsharm. Ik docht ja, wenn ik en Dag dröver slaap, geiht dat mit dat Schalten beter, oder 'ne Nacht dröver slaap. Aver nee, dat is nich so. Oder doch? Schient hier ganz goot to gahn. So, poor Paletten heff ik hier al. Oh, oh. Rückwärts. Vörut. Rünner. Rünner, Harm. Vörut. So, ofsetten. Ofsetten wat? Y, Y, Y. Rückwärtsgang. Wenn ik sülvst mit mi schellen do, denn geiht dat. Vörwärtsgang. Gabeln hooch. Mann, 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 Mann. Rückwärts. Vörut. Ik heff kein. Denn mutt ik dat naher villicht, wenn ik dat de nächste Dag bloots noch denken do. trügge. Vörut. Ey, dat geiht. Oh. Rückwärts. Ik bün mal gespannt, wo lang ik bruuk, üm disse Halle hier vull to kriegen. Rückwärts, beten. Afsetten. Bitken kannst noch weer vör. So is goot. Jetzt kannst afsetten. Un trügge. Kiek jetzt, ik bruuk bloots 'ne harte Hand. Denn geiht dat. Geiht dat af. Vörut. So, jetzt noch even de Spören rut, wa? Wi mööt kieken, wat dat hier woll för 'n Schuppen is. Dor liggen Paletten in. Aha. Allto veel is nich, wa? Nee. Oh. Rückwärts, rückwärts. Köönt noch mal kieken, of dor noch wat in is, aver ik glööv bold nich mehr. Doch, wa? 40 %. Dinkel, ik hebb keen Dinkel. So leid mi deit, aver hebb ik ja nich. He haut immer foort 40 vull. Un jetzt ok weer? Nee, so veel is nich mehr. Torügg hebben, torügg. So. Ik laat de hier eenfach mal so stahn. Kann ja noch mal even kieken, wo dat hier sonst so utsüht. So. Hackschnitzel null. 23 %. Goot. Gefallt mi so, dat is goot. Dit löppt, dit löppt, ups. Ups. So, bit vanavends. Ik gah weer na Mama fröhstücken. So, hier geiht wieder. Oh, nu heff ik mien Ding, wacht mal. Ja. Wat, dat is al weer riep? Ik bün doch noch gor nich so richtig anfangen hier. Güstern eerst seit un nu al weer riep. So, nu will ik aver hier sporen. Ik hoop ja, dat jo nu nix opfallen is. De letzte Deel is ja al dree Daag her. Dat Blöde is, dat is de olle, nu is dat olle Wark weer wussen. Ah. Hopentlich funktioneert dat noch. Oh, dor bün ik aver richtig tegen. Geiht weer los. Vörut. So. So, nu bün ik ja mal gespannt, wo dat eerste Mal jetzt Premiere, dat ik dormit arbeide. Wo liggt dat denn? So, denn mal de dor. Mal even utstiegen, dat will ik doch nu mal even sehn, wo dat. He löppt jetzt na de Siet. Un kann ik de ok na anner Siet lopen laten? Wo weer dat noch? Man kann de doch ok irgendwie Förderrichtung ännern. Y. Kontrollpol, STRG links un Y. Ah so, ja. Aha. Na ja, mal kieken, wat passeert jetzt, wo dat utsüht. Dat lett ja as Stroh hier. Oh, dat steiht al weer wat Nee'et drop, ey. Ja, dat is nu blööd. Ik heff dat meiht. Un dat is so över Nacht weer wat Nee'es opwussen. Also, dat geiht ok nich. Ja, mal kieken, wo dat lett, wenn dat fertig is naher. Also meihen, denn mutt man foorts swoor över Nacht liggen laten, is Schiete. Denn wasst de olle Luzerne un Klee, dat wasst ja genau. Ups. Na, dor bün ik ja gespannt, wat dor naher bi rumkummt. Ik do jetzt mal hooch. Un nu? Fohr ik in 'ne anner Richtung. So. Dat is denn de Sport, aha. Ja, slecht is dat nich, finn ik. Nee, dat Also, ik glööv, dor kann man sauberer mit arbeiden wie mit so'n normalen Spoder. Kann ik hier van dat so'n Vörgewende maken? Ja, dat Ding, oh, dat Ding gefallt mi, maakt Spaaß. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes oder, oh, Harm, wat maakt du dor denn weer? Denn kiekt jo doch den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op de Altkierk spööl. Bit denn. Winke.